Y buenas chicas y chicos, ¿cómo están? Bienvenidos al canal nuevamente. Yo soy Leo, esto es Leo Reacción y seguimos por esta serie de reacción a Queen of the Murder Scene de The Guardian, el disco completo, el disco conceptual completo. Ya hicimos Dust to Dust, ahora viene Crimson Queen, que es una de mis canciones favoritas, ¿sí? Si bien más o menos la letra la sé porque de mi inglés hasta ahí más o menos llega, pero no estoy al tanto de toda la letra, así que vamos a reaccionar como veníamos haciendo el análisis del disco, explicado por ella, con una breve explicación de lo que es la canción en general y después vamos a reaccionar a la canción subtitulada. No encontré una versión en vivo con subtítulo. Eh, Así que vamos a hacer la versión de estudio con el subtítulo y vemos si después agrego la. Lo que pasa es que ya la conozco la canción, pero bueno, es muy linda igual, así que la vamos a reaccionar en vivo en Lunari. Así que vamos con el análisis de Queen of the Murder Scene de Crimson Queen. Vamos ahí, 1, 2 y 3. ¡Ay, dale! A ver, Crimson Queen fue escrita y compuesta por Dani, lo cual fue un gran paso para ella, ya que mayoritariamente es Paulina quien comienza las canciones. No tiene nada que envidiarle a Paulina, ni Paulina nada que envidiarle a ella, ni Alejandra nada que envidiarle a las dos. Son las tres perfectas y se complementan las tres perfectamente. No importa quién compone las canciones. Esto es una obra maestra para mí. Expresa sus sentimientos de amor hacia la persona a la cual. ¡Ay, déjame leer! Está enamorada, sí. No, ¿cómo no la van a incluir? ¿Hay una explicación ya? Sí. Bueno, vamos directamente a la versión subtitulada para terminar de cerrar la idea que yo ya más o menos la sé, porque la conozco la canción y me encanta. Pero adivinar a veces las palabras que uno supone saber en un idioma que no es el nativo de uno se hace difícil a veces y no termina agarrando toda la idea. Así que vamos ahí, 1, 2 y 3. Spark but doesn't stop the conundrum in my heart. I know love shows in mysterious ways. Still, my screaming makes no sound, just silence at the roundabout. Yet there is no rose without its thorns. Prickled fingers are just part of the ways into the heart. I can't always be there to stop all the bleeding. Your words are misleading. Perdón, perdón, no canto. There's more to it than just Ay, perdón. wishing to be found. Ahora sí que no voy a cantar porque no llego.
you are my fantasy. I don't know what that means, but I know that you amuse my soul. Esto es muy importante, saber darse cuenta. Consejo de viejo sabio. Sabemos que la canción habla de una persona que va perdiendo la razón y se vuelve un asesino. El primer paso para evitar eso es no culpar a los demás. No culpes al demás porque lo que te hace sentir. Tenés que ser vos el tener autodominio para controlar las emociones. Y no culpar a los demás, porque cuando culpas a los demás perdés el poder de resolverlo. ¿Eh? I don't know the meaning of that glance. The way that it seems to dance always leaves me in a trance. What's the reason for that smile you wear? Wishing that it was for me never made me feel so weak. I can't always be there to stop all the bleeding. Your words are misleading. There's more to it than just wishing to be found. 'Cause you are my fantasy. I don't know what that means, but I know that you amuse my soul. So here's to loving you. Raise the glass in front of you. Drink for me, for me. I'll be your crimson queen. Está loca la Daniela. ¿Cómo va a componer eso? Bueno, y ahora toca por un capricho mío, porque ya no necesitaría, pero porque me gusta la canción. Y sé que en vivo bandas como The Warning suelen dar un show mucho más intenso de la experiencia que uno puede vivir en el disco con el audio de estudio, y no me salía. Así que ahora vamos con Crimson Queen, Live at Lunario. En mi inglesñol. Vamos, 1, 2, 3. There's something that you make me feel. Can put my finger on it. The feeling leaves me trembling. I don't know what it is that you do. Makes a spark but doesn't stop. A conundrum in my heart. I know love shows in mysterious ways. Still, my screaming makes no sound, just silence at the roundabout. Yeah, there is no rose without its thorns. Prickled fingers are just part of the ways into the heart. I can't always be there.
será una nota simple, así un pum del bajo, pero lo que le agrega el bajo, esa nota y cómo suena a la sección de la canción y a la interpretación, por supuesto, es simple pero grande y muy importante. Ahí, I can't always be acá. there to stop all the bleeding. Your words are misleading. There's more to it than just wishing to be found. 'Cause you are my fantasy. I don't know what that means, but I know that you amuse my soul. Ay, ese crujido que le agrega la voz. I don't know the meaning of that glance. The way that it seems to dance always leaves me in a trance. What's the reason for that smile you wear? Wishing that it was for me never made me feel so weak. I can't always be there to stop all the bleeding. Your words are misleading. Perdón. There's more to it than just wishing to be found. Eso que hace o que le pasa con la voz es el sinónimo de todo lo que ella transmite cuando canta. Porque puede ser que sí, a oídos técnicos suene un poquitín desafinado, un poquitín sucio. Pero eso se sacrifica, en su canto lo sacrifica para entregarte todo lo que te transmite y la interpretación. A veces es más importante la interpretación y que vos como receptor entiendas o sientas algo a que digas, ay, qué bien que canta esta chica. More to it than just wishing to be found. Suena desgarrador, eso es lo que quiero decir. 'Cause you are my fantasy. I don't know what that means, but I know that you amuse my soul. Ahí también, o sea, no estoy diciendo que esté cantando mal. Estoy diciendo que en ciertos momentos ella es muy inteligente. En ciertos momentos hay más emoción y sensación de desesperación que un canto pulido. Que seguro que ella canta perfecto. Pero en esas cachitas te prefiere dar sensación. So here's to loving you. Raise the glass in front of you. Drink for me, I'll be your crimson queen.
Paulina, dice. Está bien, yo también la amo, pero se acaba de desgarrar por dentro cantando una canción Daniela y el loco le grita, te amo, Paulina. Está bien, porque en los pocos fragmentos donde interfiere Paulina con las voces, le da como lo mismo que con el bajo. Una atmósfera perfecta y adecuada para la canción y para lo que es el mensaje en sí. El mensaje de la interpretación, la canción. Así que no te olvides de irte sin dejar un like, que me comentes a ver de qué va para ustedes la canción o de algún detalle que se me olvida. Aunque yo siempre me voy para lo musical, más que para lo lírico, pero también me gusta. Así que un like y nos vemos la próxima. Y anden bien.